Khorokcha ti prasa dofhana mathanga hinino tini chobak hailengmani tini bubakra logyo pheba jung oro saimaka bo sakangbari ani chimino bini khukteino sawi khnari jaka BJP hapang bai tini krunggi tongmani jorao phano bo tini bubakra hastibo kifili haimani jorao bubakra no tini logirwi dofha mathanga hini bo bubakra logibo logriman yakulo tini hapang snam laikha MLA snam laikha aboni yakulobo tini bo sawi khnarika khorokcha ti prasa poritus debroma bo tini tipramo thano yakari kabang kuk butarno tilangi tini haino hai kifili nukung kachamo thangmani tini butar kabang kuk tlangino bini khuktino sawi khnari jakha tini obo haikino tiprasa hinjaknai rok hai kiba lukurok ni kheba tini mahakino dopha bai dopha sak bai sakno walari tongo neta hinjaknai MLA hinjaknai rok hai sakawo khai khikrok thansa khai achok lai obo haikino koklam salai charok nunglai tongo hini bini khuktingno sawi khnari jakpani phiaba tini obono lukurokni bisingtibo sung tini oporitus de bromano tini obo hai tini bo nukung kachamo thangmani yakulele bo tini dopha mathangi de manok hinino bini sakawo belai sung asijak tongko songtongnai luko tiprasa lukurokni bisingtino tini mohai kokrokno tiye bini sakawo belai sung asijak obo hairokno tiyino tabuk poritus debroma bo sawi khnarika bo sakno tini mahaike yapri senane nangkha tini neta hinjaknai rokno bono rwkhlai hormani hai ongjaka ang hinino bo tini bini joining khaitano hayakiba bana romthani okok rokno tiye bo sawi khnarika poritus debroma Norok news media rok no tini onong is a question oboni answer norok singka jehetu ang abo sanani no nangkha tini salchaya kabak budukma salni sikangni simino tipramo thano jefru chengkha jeng bubagra bai jeng congress ni simino bubagra bai eglekui tongmani aboni porego 2018 jeng cholo paltai ni ek somoy jeng BJP tongkha khlaika chini ojoge unko 48 kormchari MDC bo tongo eleki samung tanglai mani Kaya abon yagulo sung tipramo thano songsaka tipramo tha songsawi phemani yagulo hadului bodului sawi khlai no phaika tini kabang ma bororo ano comment khayo text khlai layo kebo ba WhatsApp text khlayo kebo ba Facebook text khlai layo ang nai tong boni comment rok o tini ngakai nang engko BJP party bo rangmani ja thang ama hairok sini bo kabang ma tongo actually ang sarai kok sabo poriskar kok no sabo rangman ni jatnga kai tini o BJP party ni hoiteno ang tabuk saya pano ani je logio tongnai ani tipramo thani kabangma MDC rok kabangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni sigang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rinani ko siga non o party ni yakari phedi ang apru khaiya tangi himale ang sarai be tongnani musungo kaham bai tongnani musungo tipramo tha khlaika tipramo thawa ani samung che nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kabangma chokranto cholikha nang zonal chairman yakagra dingka ang yakari borikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni kha je tini actually ango BJP party phaimani obang phaine musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi dini dagari ma haiklayo akokno te buskang salang sarai khlaya nang angkai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai di rajniti o jaga ngi tongkha borok ngakai tiprasa hani thungi tongo othoso sakao ngakai BJP banya alliance do main kop BJP banya alliance tongo neta bai neta ngakai mili laijak neta bai neta ngakai gadal lai rajniti thungi tongo archini public rok no ngakai tiprasa ni ajaga no khiklai ni rikha bulai tonika walai tonika khakhek lai tonika ngakai o jaga o jodino nung leader no chung budri huichini borok budri hui tisawi non leader sanami rok ngakai nung tiprasa ni kokno sadi tangile nung tesa jaga thawi nung ke mili tongnai abar public no ngakai chung hai sawami borok no ngakai walai bulai toni ri ani ti
abo ani moteng jaglia ang sarai sarai saka rajniti hingke ba soi soi rajniti khlaisi di ar dofa hingke ba soi soi dofa khlaisi di ni ekhe ba rajniti khlaisi nai ni ekhe ba ang dofa ni samung ke dofa hai ekhe ba nogo asugui nog ni samung khaisi nai hini tongmani jorabo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonuri dini ama hai kok khnamani pore ani ajagani MLA bui boya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koli group tongo ke bo kol khainai kiri khoroksa khorokni bade othoso ang Facebook rogo kisa comment khaikya ang o jagani niti no hamjaglia align sungi thangka align sungmani jorabo align singna ninga ngai tam dorkar banang jati dofani kok sanani engka ke align singa ke align timote tongdi yang sakao engka ke align so tongo yang bisingo engka tiprasa a sentiment bai ki sungno walai bulai ke toni ru abo lab kari jakhang ani mote abo no align sus tongo engka direct no norok neta si rajniti khai tong pai engka ke sungchini public rok sung direct haibin tamba ar abo ni bisingo te kaisa kok engka chini ang darano mantri chini mantri sahib hebben ani ব্যক্তিগত ti ang bono bo ani ar bufayung hisabe ani no thango ani kaham hamye kus khobor nawo engka ang sabo apon abo ma bujis nei bele na ani apon ni anti pramotha ni ang adar bo bor ajago ani kaham hamye si khobor na liya chini o jagawo chini Sanjit ani batija mandal president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham na ui tong engka ama hai khino chini o jagawo je tini join khaibe rok bahai no kaham hamye borok bo nugui tong je buskang ni salote bo nugjak nai tini kabangma borong sa o asuk nin jati dofa au jati dofan bagin tongo ang tasuk sal kintu norok si rajniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ke tongi tongo ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no khagi tangkha ba edi bana direct no khlai ke cha khable ga direct no khlai pe ke borong nangjagli aba borong yago yapari ro kano chini bipin ani chuta bai chini central ni GS ar o jagate kaisa kok nai nei kha ang compare khai nai nei kha tini baksa borok sauje rang busuk mani phaiya ni ang 1 taka rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga sarai sarai no tongo chini mukhyamantri tongo oboni sakang bo mukhyamantri bini chamber talangi kok saka guruttori main kok ngakai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bebe kok saka chini Bipin Debborma chini GS o jaga bo kok salai ka kabangma angke o kok salai mani karon tini o jaga ang nai ni kha je sabo apon sabo por o jaga sijagi thangka tini ani bukha koi tongmani nuk khabar ni ang system chajiya kabangma joro chinti pramothani system chaliya sawi ni kya system kri kha je jaga niti kri kha jaga ang bahai ka tongsi nei ba a jaga ano jotesto personally khobor na kha chini takuk Bipin GS ni oro tor jagi tong yai ban khobor na kha chini batija Sanjit jotesto thango phayo khobor na chini da bikas mantri tu difan an nok kisi misi go thangai maisa hui thui mukturi thangai phayu nok ang ta dino wa wana kha nobar wati ba phai tong mani jora nogro da baitni sebjak no mantri tu lokhang du dus masano ni kiri kha jak abono tinini dino te kaisa kok nangkai kabangma borok tabuk sawo nukjaga no nini tomung nukjaga no ni ano baksa comment khai horu ani tomung hamia ngai nukjak nai ani tomung kam ngai norok borok no jesukban romilar na ni nai borok no romilar di mangalak ebong tini je phaini rok bahaino borok no ke bo phaji ni chungni hini tubiya borok bo compare thike nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tong nai aborok simis ko ekjon tong siwo baki borok reso ton bukha baileja bukha thileja bukha baileja ge rajniti no khaijinga ningang kai national party no phai sung alliance so tong yewi sung direct no rajniti khainai a kok no chongino sung tini ojaga joining khai khorok busuk tu phekan ni loi khorok busuk borok ngang kai apatoto 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ga abono karibo tini o jaga o dabu thasinga asu tong puru call khainai kabang barong tongo dara nungtangi thampuru sungno salanglia nung nini kok knawi sing tipra mo thau phaimani nung si tabu o jaga o kri nga kai tangini logi sungno talangia ni borok ano kok sa kabang borok call khaike borok no bang nongni channel ni bisinti kok ko saro norok no bang khibia tambagi nga kai ang norok no tuwi phainani musungya tong mani hinpano norok phainani musung kai norok nanga jaga kari ka buya tini puile ya pri sedrop siko buskang ni salo sung step by step samung tanglai nai a samung tang thiniwo chini mandal president chini o jaga o chini mantri chini takuk Bipin Debborma bo GS sunpano jotesto group tori hui ang arte kaisa BJP party o obono nukha tiprasani bisingo group tori mani o party o nuk phaika kuno national party o obo haibor no GS party ni GS rimana ngubiya je morjada rijak mani tiprasano morjada rijak mani ga aboni bisingo tini kabangma kok sanan to tong risano promote khaika BJP party ni hoiteno promote khaijakta ar party ni hoiteno tini o party no Maharaj राज परिवार न सम्मान लिखा महाराज वीर विक्रम किशोर मानिको नि मुंबई औ जगा वो वीर खुंखला खलाइका
उनको ब्रू रिसेटलमेंट नि खलाइका तिनी हाथाय गतर अ पार्टी नि बिसिं तिनी खलाइजाखा आमा गोबां मा ककनो सालायनाय दंगो बुसकांनो सालते सालायनाय सामुं तांलाय थांलायनाय सामुं तांलायते सामुं बाय जों नुजालाय कक सालायनाय हामबाय